Salamo lah 2 bulan labiah lo. Di siko surang nyo, Heru kama lah sandiri. Ado tibo-tibo je lo, di ma acara nak ado je nampak, kama lah. Ah, nah tu ndak ka lapau lah awak Heru. Potong sopok di lapau ko. Yo, paja tu. Hah? Apo, Cang? Dek yang gilo. Nampak nan cok balau? Cok balau? Yo. Ado nampak ado, ado muncul dek siang di bawah ado. Kama lo jadi? Ado itulah, jak. Ayo, lah sabulan labiah nak ado basobok, kama lah sini. Di ma urang baacara nak ado nampak je muncul-muncul mancogok tu. Kama lah sini. Ado nampak dah nak? Ado nampak dah? Ado nampak dah, dah. Ado nampak dah? Ado nampak dah, dah. Mati je tak, tak bahas ni. Wah, lelok setek. Karajo lah salasai kan jual ni kan. Nak lu ado dapek kabar samo ko, kamanyo mailang apo, eh? Di ma? Abah tanyo haro, den lo pak retak ko. Yo tu takajuik. Masa ang sabuik mati? Adonyo nak dapek kabar lah, bara lamo ko. Yo tanyo lah ka kadai ni lah. Ah, tolong ngecek, cek. Ah, jadi, jadi, jadi. Lah. Lah. Heran lah den dapek tadi. Heran lah den dapek tadi. Nyo batanyo awak lo nan karetak, eh. Eh, lah parah iduik di samano den ini ko. Samano den ini ko. Nampak dek urang ko, aden bautang ka si Bibik. Uish, urang lah banyak mancari den Joni, guys. Ayo, Andi, ado ka mangaran macam ko. Urang kan ado tu. Aso Andi ado dah. Andi ado dah. Hah? Dah? Hah? Dah? Bang, samo ko. Joni santau mananyo awak. Tanyo aja, Ren. Yo. Eh, buang cari yang tadi. Yang nak sabuik tadi mana lah, ya? Yang ada. Ah, tu jangan kasuik yang ada dong. Ado tu jangan kasuik apo-apo doh. Lah jaleh utang samo Joni, jadi dia utang lo. Wah, ayu, ya bilo urang butang, nak ado urang butang doh. Lah namuah kacau balau samo iko likai anu. Wah, anak kalau baju urang lah pen lah kuak. Singa-singa lo ang. Iko penang cia. Duah. Iko penang cia. Duah. Aduah, sakik kapalo urang nangguang. Andai tu urang, jalur damai juo kini. Jalur damai urang. Tapi jan ang sabuik ang duduik nan lalu siko tadi. Jan ang sabuik ang ka Bang Joni, jan sabuik ang ka Bang Joduik. Jan sabuik ang ka urang-urang yang ado di sakuliliang siko. Deh. Deh. Aden ko ndak anu ko lah, ko anu. Aden ang sagok. Aden ndak do nyogok ang doh. Aden ang sagok. Indak, ndak do. Ang sagok den. Indak ko. Ang sagok den. Sagok den. Indak, ndak do nyogok doh. Ang sagok den. Indak, indak. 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 Den kini jan ang sagok deh. Ndak zaman main panyogokan ini doh, lileh dah. Ko pitih ang liak ah. Sampai bilo ang manyogok ang ko? Elok deh. Banyak anak mudo kini yang tumbang karano penyuapan ko lileh dang. Oh, bahkan inyo malupoan visi nan hanyuik di nikmat duniawi. Nak bautang lah. Nak bayia utang. Tu indak mahilang-hilang je ka kama. Utang tu, kalau ni buat pado ko bayar. Jadi lunai utang tu. Kacau balau, paja tu ndak tibo-tibo je. Mahilang je, telepon ndak maangkek je. Iyo, nengok surang karajo. Nyo lah bajanji karajo, ceh. Iyo lah kacau balau paja. Ndak lah, bagalo ko. Capek siap, eh, capek sudah, dapek limo pitih, ditopang lunai dek sakali. Ko ndak apo je doh, ndak tibo-tibo je doh. Ang ado doh. Ka ado manang buek. Makanan ni. Kasian ang ado doh. Ka ado manang buek. Makanan ni. Halo guys, buruan ikutin dan saksikan terus Kembara J Channel bersama Bintang Kreasi.